Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sila Buddhaya. Inggih Ida Dané para pamiarsa sinareng sami, sané banget kusumayang titiang. Ring galah sané becik puniki, kadi purun prasangga, alit-alit dué STT Panca Kerti Batu Lantang, ngaturaken sesolahan drama gong. Inggih para pamiarsa sinareng sami, pét pradé malih abos-bos ring sajeroning alit-alit dué ngaturang sesolahan bersama meneng kayekang kamitengengan. Titiang ngangganin alit-alit drué nunas pangampura ping banget. Duaning Ida Dané sinareng sami sampun ngawikanin sesolahan puniki, makasami dadakan tur maning ten polih murub. Duaning kadi asapunika titiang banget nglungsur pangampura. Laksana mijil, pangamét punang carita, wayembara, wayembara. Wayembara. Apa kéné titiang malinggih sané ring ajeng punika nggih, ring belakang nika komplain tiang, komplain, no. Ampura niki malinggih sinareng sami duénang sareng-sareng. Napak ring pertiwi. ngadang tajen apa kal Dramaga né? Kuda jaga moné Bangkalan. Pada makuda metoh. Bedik-bedik kéné Bangkalan. Pecalang, tolong dipertegas niki, pecalang. Bes bedik niki Bangkalan. Nah, niki praginan titiang 17 niki. Nyanan yén pas sayembara nika ke-17 neplis, dija jang tiang. Cek kéné Bangkalan. Niki tiang nunas kidik majeng ring Ida dané sinareng sami. Atur keling tiang kidik niki nggih. Sampunang nika ngrekam live kénten sampunang nggih. Santukan aab jagat sakadi puniki. Wénten ané madan virus corona. Mangda becik sinareng sareng nika. Mangkin gumi sampun malingep. Ané seger dadi buduh. Ané buduh dadi seger. Yén pidan nak buduh di rurung ajan ngelodan, orang lemo gelem-geleman. Oh. Yén jani né seger-seger kéné mau gelem-geleman. Taén nepung nak buduh mapaksin, taén nepung nak buduh masuntik, sing ada nak buduh masuntik. Raga né seger-seger né buduh, bilang wai nyetor ka bidan 75, 100, terus bilang wai kéto. Ngalih-alihan kéweh jani. Dini mamarekan di Puri Kauripan. Marasa liang kenehé. Ngabih sapamargan Ida Dwagung Putra. Bagus. Melengis. Sakémaon ulian sing ada pipis nganti merantau Ida Dwagung Putra ka Arab Saudi. Mulih-mulih kadén tiang kal ngaba pipis. Kadén kal ngajih parekan. Ka jumah munyi dogén tiang. Pang sing didian tiang makangan dini. Jani tiang lah nyama. Adané I Cengis. Wastan tiang Cengas. Gitu. Ngis. Woi, kenyat sih, Ngis. Pesuang, pesuang iban cainé, Ngis. Iya, nak. Aé, misi pesu di tengah, pada. Yén di tengah pesu nyanan nyén nanggung. Nyanan awaké ané di sisi, orang ci nanggung né di tengah. Pesu ke sisi, pesu sing ada nak pesu ke tengah, makejang asal pesu ke sisi. Pesuang iban ci, Ngis. Hah? Ah. Yé, kéngkén kita makelo. Hei, matepuk, matepuk. Kéngkén kita, kéngkén. Kéngkén. Heran ati, Pak. Nah, nyaruan sing bisa ngigel. Pérot pesu. Ah, kepaat lima cing. Nén ngelah encah né. Sini nih. Sini nih. Bos teka nih. Nggih. Kok cengak-cengik kéto kan, Ci? Matur, nak, Ci, matur. Kéné ramé ida dané, matur, Ci, belah. Telepon yang cangkam beres gini. Yén dadi belah tangkas, belah tangkas. Ada sing kéné, Pak, ya. Kéné mau antusias. Ida dané dot nyaksiang ané madan drama to. Aja mah ngiban cainé, Dék, aja mah. Matur, jadi matur. Matur kan ida dané, napa artiné? Om Swastiastu. Gitu, Pak, gitu. Lah, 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 lah. Ida dané sareng sami. Hai. Ini wénten ané mikayun anget-anget. Hai. Niki titiang ada arak 25.000, Pak. Oleh matur di promosi. Matur lan. Lih, lih. Cuma nih. Ampura. Dosa titiang. Nah, ulang, ulang ini, ulang. Om Swastiastu. Yé, itu dané kolok. Swastiastu, Swastiastu, nah, San. Nah, kolok tadi. Cuman, cuman. Om Swastiastu. Nah, yang gitu kan luar, nah. Rahayu lan rahajeng, oh, sané layu banyak kenceng. Ah, uning niki, pasan titiang. Agung Jok Gusti Ngurah Madé Pasek Cengeh. Bén Jok, bén Gusti Ngurah, bén misi pasek. Kelar kalau yang guru nah, Bang Abis. Gitu kayaknya jadi ai. Oh, si ai ngelah ai itu. Ah, sapunapi kados niki semeton sami banyak titiang ring Nuwun, nuwun, sing ngangkang. Mana? Betawah wae kita. Sing ngangkang, nuwun. Punapi kados niki Ida dané sareng sami. Astungkara rahayu. Tuh, nak. Tuh, nak, bibih Ida dané kan orang becik, orang rahayu, kalau kanker orang nih. Adi kanker orang, cai. Kantong kering. Kantong kering kalencang virus kronik, kan. No, not kronik. Ya, pungut sih, misi bahasa Inggris, misi. Iya. Lo gampang sih. Gumi Bali, gumi pariwisata. Biar aku bangkrut pariwisata, harus tetap bisa bahasa Inggris. Yén di sekolah, ling SD, SMP, SMA, bahasa Inggris kang disio, Mas. Matematika gitu. Nah, emang itu coba cang tes tuh. Nah, dia bocah ya kemoken ya bahasa Inggris, sekelek semang ke petang enam kan. Yén sabun. Stop. Bupati stop, asal sabun, cek stop. Bahasa Inggris nih. Ayo stop orang ini, sabun stop sih. Ngomong lah bungut eh. Sing stop leklek. SOAP, swap. Kerencang stop, stop, stop. Ini bahasa Inggris nih, sampai di apa yang pernah kau tidak, Pak? Nah, jadi, yén cuci. Cuci. Wash. Ini ketaklok nih, no. Besek, besek. Hah? Yén piring. Plate. Ya kata gua plate, plate, tetep piring, Bos. Yén sabun cuci piring. Aduh, pertanyaan apa? Cek, kadi rasa cek saya di puara kan, kawan. Asa kena dong cang apal tuh. Dijo, dijo, takon, dijo, dani, saudara sami, tadi takon, sabun cuci piring Sunlight. Takon si pasti Sunlight. Sing ada nganggon Mama Lemon sing laku. Ben, ada si petakon, Ben. Awang, awang, ngono. Jani, jani. Jani udah cek di mati kayak ini. Macam tipe dan. Nah, cocok. Tipe dan. Bang Lestari budaya lain. Icang pidan. SD bahasa Bali maan 100. Bahasa Bali di 100? Oh, benar. Duh. Jani kalau ngetes alit-alit. Ngetes alit-alit jadi. Ah, becik tuh, Pak Kadung nawang generasi muda yang anu. Niki alit-alit. Ah, niki titiang wénten. Cecipotan. Ngadang cecipotan. Punapi ké nika? Alit uning cecipotan niki. Ija nawang cecimpen né, jani nawang Free Fire, PUBG, Mobile Legend kéto takon ci malah ya. Apa kan matané? Nah, niki yén cecimpen nika wastané tebak-tebakan nggih. Nah, tebak-tebakan, cecimpen nika tebak-tebakan. Mangkin sira sané kayun mriki, ke depan. Oh, ke depan, ha? Encah ketet pelot, eh. Tet, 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 tet. Sekali jawab 5.000. Oh, sekali jawab 5.000. 5.000, 5.000. Eh, bener, bener, Bang Dato cekap, Bang. Duduk, duduk. Berbaris, berbaris. Nah. Siap, siap. Pertanyaan pertama. Iya, dimulai. Oh, kadén rasa balap karung. Apa méméné tengil panahé melék? Ah, nyén, nyén, nyén méméné tengil panahé melék? Nyén, nyén, nyén. Méméné tengil panahé melék. Iya. Anak udiang, anak udiang. Step, step, step ini. Mana nih? Tengil, méméné melék, oh. Benar, benar. Ini dua, dua mati lah, nih. Eh, 5.000 dong, nggak 2,5, 2,5, man. Saya sadar dulu. Oh, 5.000, cek. Eh, kasar, kasar bener rasa tali, man. Kasar sulit kena selai. Bani, bani, bani. Tano, tano, tano. Mani, mani, mani. Pertanyaan kedua. Apa méméné kisia panahé jejeh? Nah, nyén ngisi méméné. Nyén ngisi méméné. Apa? Adi anu-anu gitu nih. Berarti dua sedang. Tes, tes, tes. Mali, saya mali beli és sana. Anu, anu, gitu. Awak pengayah. Anu, Karangasem, tes. Banyak, banyak Seraya nih. Tes, lalu gitu. Bahasa Seraya nih, anu. Nah, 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 itu saya mau bertanya. Ah. Nyén adan mémén puduné? Gampang. Nih, kok dini ngomong di mic, Bang, ida dané uning. Nyén adan mémén puduné? Isi, isi, isi. I Komang Ayu Lestari. Salah, salah, salah. Tapi benar ya, mémén. Mampir, mampir. Ah, bang, bang, bang. Mental lah, kuat nih mental. Kéké, Ben, ngalih, Ben. Lu Ben Blue nih. Ben Blue. Yé, watra kékén. Yé, sing nanti kita orang jadi comol lah. Aduh. Sané, sané istri-istri, sané istri-istri dados, ya. Ah, ini punya penyanyi dangdut tuh, ada maju, Pak. Ah, penyanyi dangdut. Banyuwangi, Banyuwangi. Banyuwangi. Tahu aja ada, ada. Tahu aja ada, ada tuh. Ini ada lagi. Via Malen. Sayang lah. Engkén, engkén Bu Pia maju. Ini nah. Aman, saya ada kan celap ini. Ada nawan yang aran entung minta tali tuh. Benar, benar. Men, men, kékén, kékén. Asané ada surat, asané to ling di Mataram Pura. Soal Patro, soal Patro. Sing Suparto. Suparto dah ini Suparto. Soal Patro ada surat apa tuh? Oh. Cang sing orang sebelah Patro apa tuh? Kalian Suparto katanya. Suparto dangin ada orang tegang sama sih. Mengkeken surat itu di sana, Ji. Nih, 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 surat. Nih, surat. Oh, baca nih, kengken, kengken keputus itu. Baca, baca. Inilah Patih Memelik. Ah! Ngas. Ngas. Iya, iya, iya. Ngas, ngas. Keke, ngas. Dia kalah jelangkung, ngas. Datang tak diundang, pulang tak tendang. Wéh, jangan gawe, Gusti Patih. Bercanda nih. Hai. Terus, terus. Apa yo santai lu suri ini? Mawitang lugra titiang Gusti Patih. Cang nak iya tengah nantang. Hai, terus. Awak titiang atuh. Lah, utang saya ke gaya di puri. Ah, amah, amah. Opa tuh, opa. Tepung sama dereng. Sate sama goreng. Lalu sama tempat. Awak saya dari saya gitu. Ah, ini saya. Awak kan titiang Gusti Patih. Antuk kegayaan nika sampun serahan tiang ngaji Ngurah Ai. Wih. Jahe terang, Ji. Antuk nika nak wénten papah nih. Semengan tiang. Tengai paman nika. Wengi né aji ai. Wénten nika. Ampun wénten pebalih nika. Wan saingan. Kéngkén tiang tuh. Apa mangenan saya tangkilin iraga? Mawitang lugra tiang Gusti Patih. Sané mawinan tiang nangkilin Gusti Patih. Nangkil usah. Bro, tan. Tiang nangkilin Gusti Patih. Mawinan wénten nika Swalapatra saking Mataung Pura. Manengkeh munyin. Awitang lugra tiang Gusti Patih, yéning indik isin Swalapatrané punika, wantah ya I Tengah sané nawang. Lugra titiang Gusti Patih. Niki Swalapatra isin niki. Satu nih gitu, oke. Satu. Hai, apa nih? Siap pitik lu. Dua. Bébék dua. Ah, surat kaya apa situ? Kepadeng sih. Nih, tadi nih, nih, benar lah. Nih, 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 nih. Cai baca, cai baca. Kosong. Acting, acting, acting. Mawitang lugra tiang Gusti Patih, tiang jagi ngwacén. Raos suraté puniki. Sané wangiang titiang, Gusti Patih Agung lan Patih Anom ring kauripan. Ya, San. Sané dahat suciang tiang, Ratu Dwagung Putra ring puri kauripan. Ring galah sané becik puniki, titiang ngaturang sesurat jagi ngundang Ratu Dwagung Putra mangda nyarengin indik sayembara iriki ring Mataung Pura. Énten Ratu, Ratu Patih. Man, yén kéto, Rat, suara patra. Jani kan, tangkiling, ngiring melah. Awitang lugra titiang Gusti Patih, yéning sakadi punika raos panikang Gusti Patih, mangkin tiang jagi tangkilin pinerakan Gusti Patih Agung. Durusang, durusang. Ratu Gusti Patih Agung, durusang, durusang medal Ratu, sampun siaga titiang nyanggra. Adi, Adi Anom. Di semekat déwék ngayah sareng Adi dikiring kauripan. Wénten niki bektiné banyak ya ring kauripan. Ampura nika, Beli. Yén masalah to, parekan Beli nika nyelasin. Mawitang lugra tiang Gusti Patih Agung. Yéning indik pakrimik panjak gelah ri sesukat, Ratu Gusti Patih Agung ngiring sapamargan Ratu Dwagung Putra, saja pakrimik. Nyelené bedik panjaké sing bani. Becik nika Ratu. Nika Ratu Dwagung. Men, men kéngkén Gusti Patih. Menék gaji tiangé, menék, menék. Ngas, ngas, ngas. Ngas, ngas. Menék gaji tiangé. Tiang punapi niki, Gusti Patih? Menék masih gaji tiang. Menék gaji tiang niki, Mas. Patut. Inggih, suksma. Ya, hibur, mangkin gelah niki, hibur. Ya, nah, yuk, nggih. Oh, nggih. Bisa aja mau gending, nggih. Nawang titiang Gusti Patih Agung. Titiang nak bisa magending. Béncang kena, béncang kena. Kéngkén, nggih. Ampura Ratu, Gusti Patih. Nika adin tiang I Cenges, Buleleng cenik sing bisa ngudiang. Dong aja. Yén indik punika, nika persenané setengah persén tiang, Bang. Nah, cai, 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 cai. Magending, tiang. Magending, magending. Ada tiang ngomong aja. Nah, nah. Yéning sakadi punika pikayun Gusti Patih, tiang jagi matembang. Napi kayunan Ratu Dwagung Patih? Agung. Lagu dangdut, lagu Bali, napi lagu napi? Kolaborasi. Kolaborasi. Bali tapi dangdut. Wih. Bali tapi dangdut, ya. Oh, ci dut-dutné jenis. Cang Bali né. Oke, oke, oke. Kecek kencang, kecek kencang. Kuda kaki ni lacur nati, bang. Oh. Hidup di Mercapada. Oh, iya. Alah tugelan sing bisa nguda. Ah. Jeg pragat tiang ané kena. Lacur tiang mamarekan. Iriki ring gumi kauripan. Iya, nah, goyang nih, goyang. Oh, cici goyang nih, cici. Goyang, goyang. Dom-dom ya, kayak cang magening ci goyang gitu. Cang magening cang goyang cang, ini goyang cang. Goyang, ci goyang. Goyang. Mat, mat ke depan ya. Ah, Bang Bo, Bang Kiang kita nih. Ah. Siap. Lagu apa jadi, Ben? Yes. Oke, itu tadi ada request yang ajak liu nawang lagu, takon jak sepesu kan gitu. Coba, coba Bang, judulnya gede kan gitu. Coba, coba request. Ya, kenapa, kenapa request? Oh, jangan goyang, Bu. Mriki goyang. Jangan goyang. Engken, engken lah goyang, waduh. Kacerita baya tuturan satua. Umpamia semangka nasak muda, anak bajang tumben maliang-liang, lupa-lupa melali meplesir. Di tangare darane milu bina. Aran bajang kondén bisa ngaba buah. Buang-buang gigit anggon mikatang pipis. Ané penting jarané sing tumu-tumu. Totorare, torerarora. Jangan mula bagus. Apa tu? Rapi. Wah, kan cai. Wah, lo cai ngerasih kado. Ih, isinin kita tu. Ya, Pak, ni cai. Jemak, jemak, jemak. Mulih. Napi, napi nika ambil tiang tu. Hadiah. Hadiah, hadiah. Hadiah. Tak saya nak penalti. Saya jaga ngomong ni. Tapi cocok nggih, cocok nggih. Promosi deh. Yén tiang nasi goreng manten tuh. Menengken ada ingat. Oh, puniki tuh. Oh, nah, wénten nika Swallow Batra nika watan. Oh, saking Puri. Apa madah Swallow Batra? Oh, tuh. Apa tuh? Tangine. Soeharto. Wah. Itu makan tua buang tuh. Surat nika tuh, Swallow Batra nika surat. Ah, ini. Puniki. Nang, nang, nang jelasin kene, weh. Puniki dagingnya tuh. Yang terhormat, kita simpen, Pak. Wah. Perlu bas keras lagi. Yang terhormat Gusti Patih Agung lan Patih Anom. Lan sané dahat Wangiang titiang, suksmayang titiang, Ida Dwagung Putra ring Puri Kauripan. Tetujon titiang ngirim sesuratan puniki, jagi ngundang Atu Dwagung Putra ring Puri Kauripan, mangda ngrauhin indik sayembara ring Mataum Pura. Kénten, Tu. Oh, berarti Gung Gus Putra niki kaundang niki. Inggih becik punika, Atu. Santukan carané napi? Berarti ya Gung Gus Putra jadi kautus ke Kauripan kita. Ah, inggih becik nika, Atu. Kali apa? Oh, ya, Gung Gus Putra. Duh. Ampun. Lola ya. Ayo, ngomong jelas. Inggih. Nika maundang jagi nyarengin indik sayembara niki. Oh, berarti Gung Gus kautus mangkin ke nak istri, kénten. Nggih, kénten. Nika adiané nika Atu Dwagung Putri sareng tanah berara-ara. Wéh, kénten. Mangkin. Menang benar, itu benar. Inggih, yén sakadi punika. Mangkin tiang menang. Adi kecap. Paman, Paman Agung lawan Paman Anom. Itu masih parekan gelah ajak dadua. Suksma ping banget atur gelah kén padéwékan Paman ajak dadua. Disampun ngiring pamangkin Cokor I Déwa. Cokor mangkin gelah dini. Madeg nata dini di Kahuripan. Jani, jani gelah lakar matakén tekén Paman Agung. Paman Agung. Men kénkén, ada kéh pakimik panjak gelah dini di Puri Kauripan, Paman? Awas ya, adik ya, Ratu. Wénten, ya, wénten. Iki. Nah, yén sing ada pakimik panjak dini di Puri. Paman Anom? Men kénkén, ada kéh pakimik panjak gelahé ditu di Piring? Nah, yén tusing ada pakimik panjaké, men jani, men kénkén tepuk Paman jani. Gelah. Awak aja, Ratu. Ya, Ratu makin ketinggalan. Ganteng. Ganteng. Oh. Ganteng gelah itu nih, Paman. Nah, men jani aliang taih jani gelah, Paman. Yén aliang jani taih gelah ditu di suarga cara nyén, Paman? Awakan di jalan Agung Putra, yéning rereh Nika ring swarga loka. Men ja wénten malih wantah Sang Hyang Indra. Men kénkén Sang Hyang Indra nika, Paman? Bersih, bersih. Wibawa, wirasa, wirama, sakadi tukang santi. Yén kéto, men jani alih saihan gelah dini di mercapada, cara nyén gelah, Paman? Yén rerehang ring mercapada, anja raga lén, minakadi sang sané mabatis tiga. Apa to mabatis tiga né, Paman? Cicing ento. Wah. Parek ngeplér jadi. Ampura, Ratu Rama Putra. Tiang nak bercanda. Atau wénten hiburan, Ratu Rama Putra. Nah, gelah nawang. Nanging jani teken-teken. Men dini di mercapada gelah cara nyén, Paman? Yén rerehang mercapada, dan minakadi Sang Hyang Catur Muka. Cara catur muka kéto, Paman? Ah, inggih, becik. Men jani alih saihan jani, Paman, gelah dini di wana caloné. Di alasé gelah cara nyén? Yén rerehang niki ring alas Wilis, sakadi ia I Singa. Kénkén singa to, Paman? Galak, tegas, mawibawa, nyépak, caplok. Oh. Nah, bin besik nyén, Paman. Jani alih saih gelah ditu di tengah samudra. Men cara nyén? Yén rerehang ring samudra, tan ja ada lén, minakadi Sang Hyang Baruna. Adi Sang Hyang Baruna kéto nyén, Paman? Ah, inggih, patut, Ratu Rama Putra. Mawibawa. Ah, inggih. Nah, jani nyén, Paman. Paman Agung, Paman Anom kéto masih parekan gelah ajak dadua. Men ngujang jani gelah ngumpulin makasami paman kelawan paman parek. Ada né jagi pelipat gelah jani. Sebet manah gelah jani nyén, Paman. Paman suba uninga. Gelah suba sué manah nata dini di kauripan. Tusing ada prameswari nyén, Paman. Da ja prameswari, Paman. Gegelan gelah tusing ngelah. Pidan gelah ngelah gegelan. Kalin gelah kema ka Arab Saudi nyén, Paman. Sakaling, Paman. Sakit nyén gelah nyén, Paman. Nah, yén jani kéné nyén, Paman. Men ada usul apa men, Paman? Pang ngidang ja gelah ngelah prameswari, pang ada ajak gelah dini. Mendeg nata di kauripan. Awitan nugraha titiang Ratu Dwagung Putra, niki sampun ané mawasta. Pucuk dicinta ular pun tiba. Niki wénten swalapatra saking Mataupura, jagi ngwéntenang indik sayembara. Ada swalapatra kéto? Ah, inggih, Ratu. Saking Mataupura. Becik. Paman Anom. Men kénkén isin swalapatra né saking Mataupura né, Paman? Nah, men apa isin swalapatra to? Nah, Paman. Yén mula kéto isin swalapatrané, Paman. Sira ja né ngidang ngancit pinaka pusaka irika ring Mataupura. Tur lakar ngidang mangkatin putrin Prabu ditu ring Mataupura. Kéto, Paman. Nah, yén kéto nyén, Paman. Ngiring-ngiring jani gelah, Paman. Kema. nuju ka Mertapura, dumadak ja sakancan suéca Ida Betara dini. Gelah ané lakar menang, lakar nyunting pinaka putrin Prabu ditu di Mertapura. Nah, Paman Agung. Paman Agung. Lén-lén Paman Agung né. Nah, jani iring gelah kema jani ka Mertapura. Iring, Ratu. Laut, laut. Ratu Bambang Putra. Mah, kéné ramé semeton titiang ring Batu Lantang. Apa iki nendem deh? Aduh, tumbén bener ngerasa ngayah riki ring Pura Kanjeng Gumi. Padahal pang telu kontes ini. Nu ngerasa ngelak ngeruduk tangkahné. Aduh. Tumbén ngayah dadi patih, biasané di parekan. Pas ngai-ngai ya dah Patih Jordan tuh. Mara sanja jo ora dadi patih, apa bisané? Aduh, jeg didian ngortané, Po. Ngelah parang maka dado dija ya né nah. Sing mantep boleh sumbangan. Please. Coming out, please. ngelah dadua parekan. Kuda cai padidi pesu? Ampura tu. Dija nyaman ci, I Muklis? Woi. Eh, kéné nyama kéné. Eh, menghargai nak ké. Iki nak peserta. Cara go iki to. Peserta apa sego? Go. Bada benang nang orto wajah ramé kéné lah, Dék. Apa malah mula? Gas. Makané, hargailah. Go. Sana, sana. Tapi, sego, sego. Go. Makané bilang kabar bercanda. Aduh. Muklis. Yes, sir. Cai mak. Hargai sekén gong, bukan tukang gong. Kuli bangunan mara ada. Sana cang mal genci. Keles jok. Ulang pesu, ada sekén gong. Oh, lah. Lan jalani sekén gong. Sorry, sorry, sebentar. Nggih. Wéh. Jangan kéné gambar, éh. Tanggung jawab, ya, tanggung jawab. Jangan mati, sing gambar saya kéné, lah. Lah, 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 siap, siap, siap. Aduh, dia itu hilang. Sing tawang dia, Mbok. Aman, Baté? Aduh, aduh, Baté, medal, medal. Siap, siap, éh. Siap. Kalian kayak cara tukang film, mesti kat-katan. Yé, syuting, syuting. Apa sih ada kamera? Kamera mah duk-duk kalau angin, oh. Ini ada kamera orang. Si ramé kéné, Dina. Ini mau nonton tuh drama gong mau lantang, ya. Ampura né, ampura, lamat san, terus kabék. Apa dia orderan mana? Oh, bakso order wis bagai pang liu. Darah tinggi tuh. Eh, apa namanya? Tensi tinggi, nah, kan? Oh, gebyor, gebyor. Gebyor, loh. Oh. Ya, aduh, dia hijau iki sana. Ampura niki tukang payas abal-abalan. Wah, wah, mara pentas. Ini kok mang botak awak kok tiang mayas. Cai. Ya, Paman? Iya, Paman. Apa paraka maka dadua? Nggih, atuh. Nggih, nggih, nggih. Hati bener kesepian malam ini. Nggih, atuh. Ada napi niki atuh nih tiang sepian nih. Maka parakan maka dadua. Ah, nggih. Iba bener. Petang jani. Nah, iba napi niki? Kena atuh, éh. Apa kebisan parakan maka dadua niki? Ya, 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 sing nika, aduh. Eh. Aduh, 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 aduh. Aduh, Patih. Oh, aduh, Patih. Nggih, aduh. Yang Paman Patih. Oh, Paman, Paman. Sorry, sorry, mara. Ingat nah, naskah juga apa, nah, nah, nah. Ya, coba ping, kanan. Napi beli? Ah, tuh beli, jeg bagus saja. Cium lagi. Aduh. Ketuk-ketuk tengah beli. Aduh. Aduh, jeg ramé kéné. Niki napi niki? Napi niki? Ari kuang kita nih. Aduh. Paman Agung. Ini enggak engké dah ngomong niki kéné. Ten ngidang nika beli. Raja niki raja. Inggih, nawegang kita. Paman niki maraja bungut jelantang saja. Tuni cek codot kéné tiang nika. Ari. Parah niki beli. Aduh. Jaga cerai. Aduh beli. Beli kan waris liu saja nika di puri. Jeg ujang beli olah-olah di depan ramé. Dan tiang ngwalen mula cangkem beli lantang nika. Kudiang tiang men mangkin. Niki wénten, niki ten patih niki wastane. Niki putih. Ah, beli nenawang niki putih. Pun kekatih. Nika pun kekatih nika. Aduh. Ini kita bilang semang. Dia pernah kacau-kacaukan dulu nika. Aduh, aja putih tiang niki. Aduh. Paman. Inggih, Bujang. Ratu Bapak Gedé. Baosang bunguté. Dados kasar kénten, Ratu Agung Gedé. Raja niki raja. Menawi ita titiang madué makakalih parekan niki, awang gak belog-belogan, Gedé. Ibur gelah mangkin, ibur, ibur. Ratu Déwa Agung Gedé niki wastané rabin Ratu Déwa Agung Gedé nggih. Nggih, tiang nika Paman Putih. Pun kekatih. Adi jeg kumis beli jeg nyelat kéto nih. Jeg kulit beli jeg kumis jeg patuh warnané nika. Jeg badeng. Aduh. Biarpun kulit yang badeng, niki uling tiang lahir. Nggih, keraman yang badeng soalnya. Oke, Pak. Paman Patih, ini tiang minum di keluarga nika minum arak. Apa bapak beli tetep nika? Tetep kopi bang tiang tengah. Dia kaya nika. Aduh. Ratu Déwa Agung Gedé. Nggih, ngorta naké sareng prabé ikané. Ketuk-ketuk ya, Paman. Udah ngajar pada dané. Beli. Tunggal di anak ayah di raja. Paman, Paman Putih, inti pas murah anak bicara bicara hujan nih, kan? Mangkin sempet aja ketup-ketup cangkahné. Aduh. Berarti Paman sareng parekan gelah. Ibur gelah mangkin. Lan, lan, ibur gelah mangkin. Inggih. Tiang mataken niki, tiang ni tuun medeni sona. Mi, maksud tiang. Oh. Ampun, Ratu. Ratu niku. Pinjeng tiang niki. Jejeng betis tiang. Beli. Tuh, adep niku cangkemé sareng mik nih. Ngené sedulur mah. Sawiréh cangkem beli agak lantang. Coba kagak lagi. Ah, kita nomornya. Ah. Soalnya gini, ini dulu mah. Alon-alon. Sugra Ratu titiang, Ratu Agung Istri. Menawi niki Paman Putih. Alaka rabi, mawasta Raja Butuh. Niki dikenal leber nika. Nggih. Maka kalih parekan tiang Muklis sareng, Paman. Muka cuplis. Nggih, cuplis. Iwau tiang sampun ngwacén sareng makakalih parekan titiang. Sugra titiang Ratu Gedé Agung, Gedé, Gedé Bungut nih. Nah. Kesepian. Paman, Paman Putih, niki parane juga kali nggih. Inggih. Niki Karangasem siki. Nggih, Jakti. Banyuwangi siki niki. Jember. Niki Jember, Banyuwangi. Nggih. Niki Banyuwangi sampun masunat. Nggih. Nika sampun. Sampun. Nggih, niki lagi dong niki. Penasaran iku aku. Paman. Jeg lanang kleneng kan. Syukur bisa nih. Nanging nang ngomong aja nang ngelorong apa sana? Nang dong. Paman Putih. Niki Paman Putih nggih? Nggih, tiang pun ngateh tiang nggih. Udah tiang seneng ngampun ngajak mula nika. Nggih, Pamarata ngajang. Aja pangguna biasa. Paman ya? Pamarata asah. Oh, Paman Rata. Nggih, aja omek pesan istilahnya kok. Nang ora ngayah sareng nika. Nggih. Ini kan tiang Paman jagi ngayah. Aduh, sing bani buung. Aduh. Inggih, nawakan Ida Ratu Agung Istri. Bisa ngigel. Tiang. Bisa ngigel. Be tiang digigel di nomor satu. Ai. Coba bargoe, Mbak. Tiang, tiang, joget, joget, nggih. Joget. Bisa joget? Joget tiang bisa nih kan? Bisa joget? Bisa. Joget, please. Dados niki, orang yang ngibing niki. Dados, nggih. Akeh, sekan songo bisa iki leng nambah joget? Bisa? Bisa, nggih. Dulu, dulu. Ayo, nggih. Nggih, enten kan gambar tuh. Aduh, cek tukang ugal aja gudang apa coklat gitu. Ibi cek bengkok. Ye, kuang nunas, saya tukang gong tuh, saya cek. Adi jeg melaib nika. Padahal ganteng saja nika jeg melaib nika, aduh. Dek saja nika, nika. Cuman mi besi gaduh di jak. Goreng ibur lah. Woi, woi, woi. Nggih. Oh, ya, ya, tiang magending misalnya katu. Hei, jero. Hei, ya, kan oleh dunia itu dong. Oh. Wah. Si betel ijo tuh. Oh, iya. Tiga istri, ijo riko. Ijo, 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 San. Pijit, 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 kopi makanya. Makin dekat tuh. Isu tidak timbul aja kopi. Dibuang saja pengibing niku tuh, aduh. Dikenyak ya culi niku, aduh. Beli. Tiang kena siram dumun, panas sajan awak tiang apa. Aduh. Terus tiang masiram dumun. Nggih, durusang, Adi. Nggih. Tapi parakné siki nyarengin tiang, nggih. Nggih. Jangan bani di Puri Pedidi nika. Jeblos. Ireng, iringan. Anu komisi. Inggih, inggih, tuh. Tiang ja margiang Atu Agung Istri. Paman. Titiang, Ratu Agung. Kéngkén isin suraté né tampi Paman to? Lugra pamit titiang, Ratu Agung. Indik Swala Patra punika ngamanggihin antuk nénten tios wénten pasambayambara ring Pura Bantung. Kalau pura nika, tuh. Sira sané prasida maduuran ring prabun Ratu Agung Gedé dados pemenang. Jeg nyén mémpén sing gelah? Nawegang titiang, Ratu Agung Gedé. Ampura niki titiang yén dados déwék nunas. Sampunang Ratu Déwa Agung Gedé nyarengin pasambayambara ring petauman. Sawiréh Ratu Déwa Agung Gedé sampun madué rabi kulit batis matato, lengen matato, tangkah misi tato celepuk. Jejang tiang sugra, Ratu Déwa Agung Gedé. Kedis celepuk nyaklok cangkem Ratu Déwa Agung Gedé sané lantang nika. Sapunapi antuk nika, Ratu Agung Gedé? Ragu. Oh. Ngejer batisné do, ngejer batisné do. Runtak bayuné do. Salah tingkah do. Eh, ngujang cai siap kelis. Lan, lan, lan jani tangkil ring Pura Petauman rereh Ida Ratu Déwa Istri. Lan, lan, iring. Inggih, tuh. Adi jak bijian pesu. Ngelah beli ya tani insap kat muin. Gelas. Eh, gelas. Tuh, saya bodoh. Apa kelorang jani? Nah, ulah-ulah né. Ceplok sing maan melajah. Aduh. Nah, nanti pesu ke, Mas? Jeg lega keneh maan ngayah kéné di Pura Genjing Gumi. Kan mabayas bo sing beneh. Kéné bo. Mamarekan dini di Puri Mataung. Ngiring pamargan Ida Dwagung Lingsir. Apa sih? Patih Agung. Kasarengin Patih Agung lan Patih Anom. Patih Agung jeg ragan ngurus timun. Raga ora nyemprot sing taman pit. Yén Patih Anom, jeg tes lemah mau ngendong kita, onén mah benar, kumlaib sing malu ngalih sajan gitu. Eh, pang sing énggal peteng né nak, boréna salah busan, waktu mepet. Jani ngiring, ngiring penangin Ida Lingsir. Tes. Wah, iki mau takon ngapa cai? Itu masih anu. Iya kelawan Douglas. Ari susukan gelah ngadeg linggih. Ida anak lingsir. Jengking. Aduh. Aduh, pegribikan. Banyak-banyak gelah dini di pojok iki ring raja. Bentar-bentar nih, Bos. Dingin. Bentar-bentar. Weh, cai ngidang kan cai ngomong. Ini dayan cai nih. Mara lakar ada proyek di kantor desa, cai orang pusing. Wah, ini. Yo. Nugra nika, Gusti Patih. Punapi Gusti Patih pedih-pedih? Wih, déwa waki ngomong kaping cai. Nggih, Wa. Eh, beli. Aduh. Kok krimik banyak lagi di piring aja. Tan, Wa, aman. Nah, gelah warsa buat kaping anu. Kuirih anu, yén rereng atu aling gelah, pakai anu, mungkin mesti ngajak. Oh, Taruna, you know. Mawitan lugra niki Ratu Déwagung. Nah, apa nih, kabeh, kabeh, Cai? Kayakné Gusti Patih niki punya niki. Duh, duh, duh. Duh, cai ngomong waki orang cai punya. Lugra niki Gusti Patih. Pang ten yén cara di kantor désa, jeg ngeling wé suidakan ti. Woi. Nih, yén bani. Yén bani jak. Yo. Sing ring panjak-panjak gelah dini. Nirdoan gelah. Gelah kapiakti sing mabuk gelah. Sing mabuk gelah. Mula kapiakti gelah ngayah-ayah dini. Sugra niki Gusti Patih. Nah, apa né kabéh saut cai? Adi utang ki pada cancut Gusti Patih. Wéh, déwa, déwa waké ngomong kami cai, cai mula barakan. Kami telang cai. Sugra niki Gusti Patih. Nah. Tiang tan ja nyacat. Dek mula jeg bengu kan Gusti Patih. Wéh, do cai nyapa nih gitu-gitu. Anu. Nggih. Beli. Lek gelah. Lek gelah. Nah, jadi gini, gini. Gelah gitu. Kabeh tegas adonge. Sampai pagi lanom. Pemilihan aja mandang di Jakarta. Nah, keberanian anu, aduh. Tadi madan wayah-wayah di Jakarta. Nah, itu masih tegas lawan dulu. Sautan punya pakai ini. Iya, itu. Iya, beli. Apa sané kabéh syaratan cai? Cai nawang. Dan beli. Hah? Cai nawang. Benar jani Ida Agung Putra. Tuérés Ida Agung Putra. Kabéh sesat, kabéh sesat. Buat kamargian sané mawadan Ertin Ida sangat. Ida anak kecil. Nah, jadi. Paman, paman. Patih Agung. Cepat gelah, rada gelah. Gua tahu. Rasa sebat tangkah. Rasa sebat tangkah. Gelahnya paman, paman, paman. Rasa sebat tangkah gelahnya paman. Jani gelah sampun sué nandini 5 taun. Mamitan yang ratu. Napi sané jagi arsa gulungan ratu? Durusang, durusang telepon lanang gulungan ratu. Yang adi jek kuat den bon kah paman. Ini nya paman. Ati anu. Jak uli-uli. Gelah jak cintain. Ningah munyin ati anu. Jak berangkat. Iya, aduh, aku udah sama Niko, iya, aku makin Gustin, pelungguh Gusti. Amang, amang pelungguh Gusti. Nah, paman. Nah, jani kéné nya paman. Duaning mangkin gelah ngajang sayembara. Duaning sayembara puniki, mangda prasida, bukan gelah, ya, nglanturang nyang pamargin pelungguh ratu. Nggih, bener, paman. Jani ngajang sayembara, mangda prasida. Pianak gelah menemui Arwin. Nggih, beli. Dingeh, cai. Dingeh, cai, cai. Tuh, cai, cai. Nah, iki. Nah, ini ya, Paman. Ada yang duit iki, Paman. Nggih. Wah, nyanggra prasida sané ka parang sayembara. Yén sapunika tirta wecanan Klungkung, napi urusan? Kemudian, ya, sareng adin titiang. Jadi, ya, inggih, Pak. Nggih, siaga, siaga. Pak, ayo. Lah, aduh. Nah, jani, uli lakar mabangan nano susah. Benar. Ampura Paman, aku sing gelah utang, jabatan ampura, siman pesu sing gelah. Waduh. Bapa lakar ngajak sayembara. Mangkin sayembara puniki. Malu, malu. Malu, iya, malu. Malu, kan ada bintang. Ah. Udah prasida becik majalan sayembara puniki. Kéngkén kriteria sané manut dengan Mamik lupa di jalan. Tapi dia jadi siapa? Jadi nyanggra sayembara. Yén sapunapi mangda titiang kala nak jadi nyanggra. Iya, salah kemarin ini. Ayo. Yo. Kalawan. Pernah, pernah sané lakar jangan ngening madan baju. Yé, gedé ku kowe. Ku. Aku ada izin. Paman, jeg adi sué niki tamu sing teka-teka, Paman. Widangin awak titiang Ratu. Duaning sampun rauh kami sané jagi nyarengang Samangkin titiang nunas majeng ring Palungguh Gusti. Napi-napi sané jagi kabaosan. Inggih, durusang. Inggih, Om Swastiastu niki ring pangrauh ring puri titiang. Nggih, mangkin titiang macesekin sané mangkin. Majeng masayembara sané mangkin. Ira ja sané prasida ngancet panjenengan gelah. Sané panjenengan I Rama Barak. Ningga napi nika sané mangkin Hyang Barak? Pusakané sing saé. Nah, jani syaratané sira ja sané prasida ngancet panjenengan gelah. Adi kaduran ida sané prasida ngancet gelah. Sing jagi. Wadi lakar mancus. Ané madan keris pusaka, ané madan. Nah, mangkin iraga sané prasida ngancit pusaka puniki. Nawegang titiang. Ampura titiang, Ratu. Ratu Dwagung Lingsir. Inggihan pasayubaran iki mangda gelis, nggih, titiang jagi momongan jagi ngancit keris pusaka punika, Ratu. Ampura niki, Paman. Duaning niki sampun wénten niki tamu niki ring Pura Negara. Iya. Ya, ampura niki, Paman. Sampunang Paman sing ngancit. Titiang nénten siaga. Titiang sané jagi. Napi-napi pamargi niki. Nggih, lautan, Paman, lautan. Hei, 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 hei. Cai, tamu uling dija. Cai, aku. Ini anu gedé. Waktu ku bebas mencai orang. Cang, pinaka raja maring kauripan. Apa ya orang, Cai? Wakil lah, kan, wakil. Yén mula cai Prawira ngidang mancut pinaka pusakan Ida Anaké Lingsir. Paman, Paman Agung, manyaken suwé niki, Paman. Gering, Paman. Kepuli nunas kopi, Paman. Nah, ada suwé. Giring, giring. Puri, puri, Mas. Giring, giring. Ayo, ayo. Aduh, aduh, Jangan berhenti dong. Aman. Hidup, kereta hidup. Nugra titiang pinaka Ratu Dwagung Lingsir sané wangiang titiang. Doja titiang mancut pinaka keris pusaka duéné. Nih, parekan titiang jagi mancut pinaka keris. Sombong, Kiai, sombong. Siap, Cileber. Siap, Tiang Song. Eh, coba. Nah. Awak tiang adu, nika misi lem tikus tuh. Yén kéné, Paman, coba. Coba. Awak tiang. Ayo, nih, ancit, nih. Ikut, nih. Ayo, nih, ayo, nih. Katon, ya. Nah, yén mula Paman agak duur sing idang. Ya jani. Lah, lakar mancut pinaka panjenengan ring Batopura. Nggih, durus, Ratu Dwagung. Semangat. Sombong, Ratu Dwagung, sombong. Iya. Nggih. Mangdané cening prasida ngancit panjenengan gelah, mungkin cening prasida antuk ring. Boleh. Gelah ané ngidang mancut pinaka panjenengan. Ini di Martapura. Kebetulan kau kebetulan. Om Santi, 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 Om. Oh, total merekam sudah. Di anu, panjang ya, anu, pilihan, kalau ya. Saya ringkas. Anu, Pak Dé ini rekam, mang rekam di belakang kan, Dé? Apa berapa anu kirim ke Pak Dé lah.